Muy buenas tardes para todos. Un saludo muy especial para todos ustedes que se conectan en esta tarde, 3 de mayo. Qué día tan especial, Día de la Santa Cruz. Nos disponemos para el rezo de los 1000 Jesús. Los invito para que compartan con sus familiares, amigos, contactos, para que muchas personas en esta tarde de domingo, tarde calurosa en Santa Rosa de Cabal, podamos pedir la protección de la Santa Cruz de Cristo, la poderosa cruz de nuestro Señor Jesucristo. En el madero de la cruz fue derrotada la muerte, fue derrotado el pecado. Por eso pedimos a la cruz, nos encomendamos a la cruz preciosa de nuestro Señor Jesucristo para que nos haga el milagro de detener la pandemia, de detener el virus, de detener el COVID-19. Nos cubrimos con la poderosa cruz de Cristo. Pedimos que la Santa Cruz proteja nuestra querida ciudad Santa Rosa de Cabal, que la Santa Cruz proteja todos nuestros hogares, que la Santa Cruz de Cristo proteja nuestras familias. Los invitamos para que con mucha fe, con mucha devoción, en esta tarde, todos nos encomendemos a la cruz preciosa de nuestro Señor Jesucristo, con mucha fe, con mucha devoción. Saludamos a tantas personas que en este momento ya están conectadas con nosotros, 205 personas que ya están conectadas con nosotros. Qué bueno para que seamos muchos en esta tarde rezando los 1000 Jesús, tradición tan bella de nuestra Iglesia Católica, porque creemos que al rezar 1000 veces y al invocar durante 1000 veces el nombre de Jesús, tendremos protección, tendremos sanación, tendremos salvación. Recuerden dejarnos todas sus intenciones, pueden comentar, dejar sus intenciones, sus necesidades que son presentadas al Señor. De fondo tenemos el Parque de las Araucarias, porque pedimos en este 3 de mayo que la cruz de Cristo proteja nuestra ciudad, que la cruz de Cristo proteja Santa Rosa de Cabal, que la poderosa cruz de Cristo proteja cada familia, proteja cada hogar, proteja cada matrimonio. Muy especialmente pedimos a Jesús que por medio de la cruz detenga la pandemia, que por medio de la cruz detenga el virus, el COVID-19, que por medio de la Santa Cruz de Cristo se detenga la pandemia. Por eso los invitamos a que con mucha fe, con mucha devoción, y cada uno me imagino que en la casa le hicieron el altar a la cruz, esta devoción que nos enseñaron desde niños, hacerle un altar a la cruz el 3 de mayo. Yo espero que todas las familias, todos los católicos en Santa Rosa, tengamos un altar a la Santa Cruz, exaltemos en este día la Santa Cruz de Cristo. Saludamos a tantas personas que se conectan en este momento, ya 320 personas conectadas y tantas personas que se conectan no solamente en Santa Rosa de Cabal, sino en otras ciudades, en otros países. Saludamos a tantas personas que en este momento se conectan con nosotros. Muy bien, pueden seguir compartiendo. Ya en contados segundos damos inicio a los 1000 Jesús, a este acto de piedad. Los invitamos para que sigan compartiendo y qué bueno que sean muchísimas más personas conectadas con nosotros en esta tarde de domingo. Tarde calurosa, una tarde muy bonita en Santa Rosa de Cabal.
Los invitamos para que sean muchas personas conectadas con nosotros y para que recemos los 1000 Jesús, este acto de piedad que desde niños nos enseñaron y que sabemos que con la cruz de Cristo y con el nombre de Jesús derrotamos a Satanás, derrotamos el pecado, derrotamos el mal. Ya son 374 personas conectadas con nosotros. Qué bueno que sean muchas personas en este momento unidos en oración, pidiendo la protección sobre nuestra ciudad, sobre Santa Rosa de Cabal, sobre nuestras familias. Recuerden dejarnos sus intenciones, dejarnos sus necesidades, dejar sus comentarios para que todas estas intenciones las presentemos a la Santa Cruz en este 3 de mayo. Ya son 429 personas conectadas con nosotros. Qué bien. Esto nos alegra mucho porque es una muestra de los católicos que creemos en Cristo, que creemos en el poder de la Santa Cruz. Muchas gracias por conectarse. Y saludamos a tantas personas que nos siguen, no solamente en Santa Rosa de Cabal, sino en otras ciudades. Tantas personas, tantos santarosanos, incluso en otros países, en Estados Unidos, en otros países que se conectan con nosotros. Ya aquí nos vamos acomodando para que demos inicio a los 1000 Jesús con mucha fe, con mucha devoción, todos en casa, en familia, reunidos para este momento tan importante para nosotros, hoy 3 de mayo, celebrar y exaltar la Santa Cruz de Cristo. Los saludamos desde la Casa Cural de la Basílica Menor, Nuestra Señora de las Victorias, el Padre Jorge Efraín Noreña, párroco, el Padre Edwin Andrés Largo, el Padre Joan Fernando López, los 3 sacerdotes de la Basílica Menor, unidos con todos ustedes en este día de la Santa Cruz, unidos con todos los católicos que creemos en el poder de la Santa Cruz. Ya son 500 personas conectadas con nosotros. Qué bendición tan grande poder saludarlos a todos ustedes en esta tarde. Eres mi Dios, hecho pan de amor. Eres mi Señor, digno de adoración. Me has invitado a tu mesa, abres tus brazos para mí, me das vida eterna. Hoy habitas en mí. Eres mi Dios, hecho pan de amor. Eres mi Señor,
Bueno, muy bien. Nos disponemos entonces para este acto de piedad, el rezo de los 1000 Jesús. Saludamos a las 637 personas conectadas en este momento. Déjenos ahí sus intenciones, sus necesidades que presentamos a la Santa Cruz de nuestro Señor Jesucristo, cruz bendita, cruz poderosa que nos salva, que en este momento pedimos que detenga la pandemia sobre Santa Rosa de Cabal, que sea la Santa Cruz de Cristo la que nos salve, la que nos libere del COVID-19, del virus, de la enfermedad. Los saludamos desde la Casa Cural de la Basílica Menor Nuestra Señora de las Victorias, a todos ustedes, el Padre Jorge Efraín Noreña, párroco, y el Padre Edwin Andrés y Joan Fernando, los 3 sacerdotes unidos a todos ustedes en este rezo de los 1000 Jesús. Muy buenas tardes, queridos hermanos. Vamos a dar inicio pues a este piadoso rezo de los 1000 Jesuses. Como decía el Padre Joan Fernando, acá desde nuestra casa parroquial, pueden ver ustedes ahí la cruz frente al Parque de las Araucarias, bendiciendo a Santa Rosa, pidiéndole que nos libre, no solo a Santa Rosa, sino al mundo entero de esta terrible pandemia. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Jesús, mi Señor y Redentor, yo me arrepiento de todos los pecados que he cometido hasta hoy, me pesa de todo corazón, porque por ellos he ofendido a un Dios tan bueno. Propongo firmemente no volver a pecar, y confío que por tu infinita misericordia me has de conceder el perdón de mis culpas y me has de llevar a la vida eterna. Amén. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu Santa Cruz redimiste al mundo. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre,
Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces. Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús mi cruz en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús mi Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos.
Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por Tu santa cruz redimiste al mundo. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, conmigo no contarás. Porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, mi Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo,
Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. No estés eternamente enojado, no estés eternamente enojado, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte,
Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. que por tu santa cruz redimiste al mundo. Bueno, muy bien, seguimos adelante con este rezo de los 1000 Jesús. 945 personas conectadas en este momento, invocando el poderoso nombre de Jesús, al cual huyen los enemigos, huye Satanás, huye la enfermedad. Por eso, con tanta fe, seguimos con esta devoción de los 1000 Jesús. Escuchamos este canto, mientras tanto pueden dejarnos sus intenciones. Déjame buscarte en el viento y descubrir que eres tú el que sopla. Déjame buscarte en la lluvia y descubrir que eres tú el que llora. Para entender que yo soy una obra tuya y levantar mi voz, a ti. Para entender que yo soy una obra tuya y levantar mi voz a ti. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré, Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces, Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Yo vengo del sur y del norte,
del este y oeste, de todo lugar. Caminos y valles recorro, llevando socorro a todo lugar. Mensaje de paz es mi canto, y cruzo montañas y voy hasta el fin. El mundo no me satisface, lo que busco es la paz, lo que quiero es vivir. Al pecho llevo una cruz y en mi corazón lo que dice Jesús. Al pecho llevo una cruz y en mi corazón lo que dice Jesús. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste el mundo. Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser. En la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida.
Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo. Jesús, mi Jesús por siempre. Jesús, Jesús en mi vida. Jesús, Jesús en mi muerte. Dulce Jesús, mi Jesús y sálvanos. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Que por tu santa cruz redimiste al mundo. Antes que te formaras dentro del vientre de tu madre, antes que tú nacieras, te conocía y te consagré para ser mi profeta de las naciones. Yo te escogí. Irás donde te envíe, lo que te mande proclamarás. Tengo que gritar, tengo que arriesgar, ay de mí si no lo hago. ¿Cómo escapar de ti? ¿Cómo no hablar si tu voz me quema dentro? Tengo que andar, tengo que luchar, ay de mí si no lo hago. ¿Cómo escapar de ti? ¿Cómo no hablar si tu voz me quema dentro? Santísima Cruz de Mayo, mi abogada has de ser, en la vida y en la muerte me has de favorecer. Si a la hora de mi muerte el demonio me tentara, le diré: Satanás, Satanás, conmigo no contarás, ni tendrás parte en mi alma, porque el día de la Santa Cruz dije 1000 veces: Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, Jesús, sé mi Jesús y sálvanos.
Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce Jesús, sé mi Jesús y sálvanos. Jesús, Jesús, Jesucristo, Jesús, mi Jesús por siempre, Jesús en mi vida, Jesús, Jesús en mi muerte, dulce. Te amamos, oh Cristo, y te bendecimos, que por tu santa cruz redimiste al mundo. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. A la Madre dolorosa, al pie de la cruz. Dios te salve, Reina y Madre, de misericordia, vida, dulzura y esperanza nuestra. Dios te salve, a ti clamamos los desterrados hijos de Eva, a ti suspiramos gimiendo y llorando en este valle de lágrimas. Lea pues, Señora abogada nuestra, vuelve a nosotros tus ojos misericordiosos, y después de este destierro muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, oh clemente, oh piadosa, oh dulce Virgen María. Ruega por nosotros, Santa Madre de Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas y gracias de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Aquí estoy, Señor, con mis errores. Aquí estoy, Señor, con mis batallas. Siento que no puedo seguir. Siento que me alejo de ti. Aquí estoy, Señor, toma mi vida. Aquí estoy, Señor, toma mi tiempo. Siento que no puedo seguir. Siento que me alejo de ti. Toma mi vida. Toma mi tiempo. Te necesito. Te necesito. Aquí estoy, Señor, toma mi vida. Aquí estoy, Señor, toma mi tiempo. Siento que no puedo seguir. Mis queridos hermanos, acá desde el balcón de la casa parroquial de Nuestra Señora de las Victorias, con el Parque de las Araucarias al fondo, vamos a implorar todos la bendición del Señor. Así como el pueblo de Israel miraba aquella serpiente en el estandarte para ser curados de las mordeduras de aquellas serpientes. Así como Jesús le dijo a Nicodemo, así como Moisés levantó la serpiente en alto, el Hijo del Hombre también será levantado en alto, para que todo el que crea en él tenga vida eterna. Hoy todos hemos mirado la cruz, y desde acá bendecimos a nuestro pueblo santarrosano, y bendecimos a la humanidad entera, a nuestro querido país Colombia, para que aleje de nosotros esta pandemia. Oración final. Oh Padre, que al recordar hoy el descubrimiento de la verdadera cruz, renovaste los milagros de tu pasión. Concédenos que por el valor de aquel sagrado leño, alcancemos eficaz socorro y ayuda del cielo para la vida eterna. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, quien vive y reina contigo, en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Enseguida las personas que quieran permanecer conectadas tendremos la Santa Eucaristía en honor a la Santa Cruz. El Señor esté con ustedes. Un agradecimiento muy especial a todas las personas que se conectaron con nosotros, a todos los que nos dejaron sus intenciones, sus necesidades, que en este 3 de mayo
día tan importante para nosotros los católicos que creemos en la Santa Cruz. Todas sus intenciones son presentadas al Señor. Los invitamos para que participen de la Santa Eucaristía. Recuerden también que a las 6:30 tendremos el Santo Rosario. Recuerden que a las 6:30 tendremos el Santo Rosario y a las 7 de la noche tendremos la Santa Eucaristía. Hoy domingo, Día del Buen Pastor. También oramos por el Papa Francisco. Oramos por todos los obispos. Oramos por todos los sacerdotes. Hoy domingo, cuarto domingo de Pascua, domingo del Buen Pastor. Domingo del Buen Pastor. Oramos por todos los sacerdotes aquí en Santa Rosa de Cabal, a los sacerdotes de la Apostólica, a los padres vicentinos, a los padres franciscanos en la Hermosa. Oramos por el padre Alonso en la parroquia del Triunfo, por el padre Jorge Danilo en la parroquia Las Mercedes, por el padre Carlos Enrique en la parroquia San Vicente. Oramos por el padre Hilder en la parroquia del Carmelo, por los sacerdotes de la Basílica Menor, por el padre Francisco allá en el Alto Español. Por todos los sacerdotes oramos también en este día, Día del Buen Pastor. Oramos por los sacerdotes que sufren persecución, por los sacerdotes que están enfermos, sacerdotes abandonados, sacerdotes que sufren en soledad. Por todos ellos también oramos en este día, Día del Buen Pastor. Muchísimas gracias también por todas las manifestaciones de cariño, de aprecio. Son muchísimos los mensajes de ustedes. Gracias por esos mensajes tan bonitos, tan especiales para con nosotros los sacerdotes. Gracias a tantas personas que nos siguen, no solamente en Santa Rosa de Cabal, sino en otras ciudades, incluso en otros países. También oramos por todos ustedes. Un Dios les pague y nos conectamos entonces para la Santa Eucaristía.